Right. Nice bach yn y glyn pan o'r da o'r. I adrodd sydd ydy. Fi ydy ar fynedi o'r tesam sydd yn gawdyn i chi bod blwyddyn am yr angen. A croeso i'r daflu Gwynfynol ni Asgobolen. Ac mae'n rhaid i ni dweud mae'n ffrainc yn wirioneddol yn brain a pleser i gyflwyno'n siarad gyda'i eleni. Awdures nofelau i oedolion, a hefyd y gyfres am yr anfarwog o Landings, yn gwrdd y diflino dros yr iaith, cholofnid papurau ni, yn gyrffyd dros Heddwch, ac aelod neidar o'i chymuned yn y Dysans Gwaith. A gyda hi y dansars barn i godi siarad godi heddiw. So, a newch chi roi croeso cynnes iawn iawn i Angharad Twp. Diolch Lynette am y cyflwyniad. Mi newydd fod yn sôn am dad Lynette Mered yn mewn darlith yn gynt heddiw yma. Diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad ag i'ch anerch chi. Ni di sôn am straeon cudd yr Neiseb ydw i, ac am gychwyn yn y mentra fy hun. Dyma chi sgwâr y farchnad Pen-y-Groes. Ac ella bo' chi'n cofio 2016, 9 mlynedd yn ôl bellach, oeddan ni'n cynnal digwyddiadau i gofio canmlwyddiant ers y Rhyfel Mawr. A dyma Hannah Hughes yn deud i, wyddech chi fod na 2,000 o ferched wedi dod i sgwâr y farchnad Pen-y-Groes. So, fi wedi byw yn yr ardal, wedi cael fy addysg yn ysgol Pen-y-Groes, chlwys i erioed, bod na 2,000 o ferched wedi dod 90 mlynedd yn hynt y bryd yna. I gychwyn gorymdaith heddwch y merched. Ac oedd hwnna ar batrwm teithio y suffragettes. Ac os oedd y suffragettes yn gallu gwneud un peth, oedden nhw'n gallu trefnu. Ac wnaethon nhw sawl gorymdaith a'r syniad oedd cael merched gychwyn o wahanol rannau o Brydain, ac yna cymryd rhyw 2 wythnos i gerdded i lawr i Lundan i Hyde Park i gael rali fawr, wrth rali fawr, dwi'n golygu tua 20 llwyddan a miloedd o ferched. Y slogan i orymdaith heddwch y merched oedd Hedd nid cledd. A nes i wnïo banner tebyg i'r un oedden nhw'n ddefnyddio yn 1926. A dwi'n meddwl bod hi'n alwad fendigedig ac yn slogan sy'n mor syml ac eto mor gyfoes. Bi newydd ddod o'r fabell heddwch lle oedd Jill Evans yn sôn am waith pwysig yr Academi Heddwch. Ac yr alwad yma, Hedd nid cledd. 8 mlynedd wedi diwedd y Rhyfel Mawr. Yr alwad oedd, tro nesa ma' 'na wrthdaro rhwng gwledydd, nowch chi ddod o gwmpas y bwrdd i drafod yn hytrach na codi cledd. Ac os nad 'dan ni'n gweld hynna'n berthnasol eleni, dwi'n i ddim beth sy'n berthnasol. Ond y cwestiwn oedd pam Pen-y-Groes. Mi allwch chi, os ywch chi ar YouTube, mi allwch chi weld ffilm o Pathe News yn dangos y merched yn mynd heidio castell Caernarfon. Os o'n i'n dallt os o'n nhw'n cychwyn yn Caernarfon, ma' 'na ffotograffa ohonyn nhw ym Mangor, ni'n dallt bod nhw'n cychwyn o Fangor, ond cychwyn o Ben-y-Groes. A nes i ddim deall hynna nes clywed bod Mary Silin Roberts yn un o'r trefnwyr. I gŵr hi, Silin, yn dod o Ddyffryn Nanlle, felly iddi hi mi fydda Pen-y-Groes y lle amlwg i gychwyn y daith. I fod at y gofadail 'i hun, oedden nhw'n cychwyn o fan arwydd y Cal, ond mae'r gofeg yma yn un arbennig hefyd. Achos ar gyfer y gofedd yma, ysgwenodd ar Williams Parry i englyn enwog sydd wedi cael ei copio sawl gwaith ar sawl cofeb, ond ar gyfer cofeb Pen-y-Groes cyfansoddodd Williams Parry y gerdd.
Ac mae'n wahanol achos bod hi'n cyfarch y gofeb 'i hun. O gofadail gofidiau tad a mam, tydi mwy drwy'r oesau, ddysgu ffordd i ddwys goffau, y rhwyg o golli'r hogia. Ma'r llinell ola yna yn hanner yn crisialu holl wewyr y rhyfel mawr i mi, y rhwyg o golli yr hogia. A fel gwelwch chi, ma'r gofeb gyferbyn a neuad doffa Penygroes. A dyma'r safle ar y 8 o Fai 2016, 90 mlynedd wedi cychwyn gorymdaith heddwch y merched, wnaethon ni ddadorchuddio plac ac ail greu y digwyddiad, a gofyn i blant pen o'dd Mary Silin a trefnwyr eraill ar y sgwâr yn 1926, oedden nhw'n gweld y merched yn dod o Lŷn, o Nanlle, Talysarn, o Garmel, o Cesarea i lawr, a gwefru ni ar y diwrnod yma yn 2016 o gweld plant yr ysgol gynradd efo'i baneri bach efo'r slogan Hedd Nid Cledd. Achos ma' Penygroes a Dyffryn Nanlle yn lle ffrwythlon iawn i'r cadets a'r fyddin. Ac o'n i'n gobeithio ma'r plant yna sy wedi cerdded o'r ysgol bellach 19, 19 oed, tybed, pe ma' nhw'n cael eu perswadio i ymuno ar fyddin, fyddan nhw'n cofio y diwrnod yna Hedd Nid Cledd. A dwi'n gobeithio gei di'n ganlwyddiant y flwyddyn nesa y byddan ni'n gallu ail-greu y digwyddiad. A dyma'r llechen ar y neuad goffa. Yma daeth 2,000 o ferched ar y 7 o Fai 1926 i gychwyn y bererindod heddwch dan y banner Hedd Nid Cledd. Ond am straeon y Neiseb ydw i'n mynd i sôn heddiw. A tua yr amser pan oedden ni'n ymhel â hwn, mi o' 'na sôn am Neiseb heddwch y merched 1923. O' 'na sôn am heddwch nain. Ag y si oedd bod nifer o enwa', wel miloedd yn wir, wedi cael eu casglu a'i hanfon i'r Unol Daleithiau. Ag ma' nifer ohonoch chi'n gyfarwydd efo'r stori yma. A traddodiad heddwch 'dan ni'n gallu ymfalchio yno fo yng Nghymru, o Henry Richards, apostol heddwch, i Gwilym Davies nath gychwyn y neges heddwch, ac yna David Davies yn ariannu sefydlu adran gwleidyddiaeth rhyngwladol ym Mholeg Aberystwyth. Ond ym Mhaf 1922, ma' Mary Ellis yn mynd i gartref David Davies, Llandinam, a gweld o'dd modd, neu sud o'dd modd i ferched Cymru hyrwyddo heddwch. A do'dd yr Unol Daleithia ddim yn aelod o gynghrair y cenhedloedd, y League of Nations, a mi sefydlwyd mudiad heddwch y merched. A dwi'n dal sy'n wych bod nhw'n aros i'r dynion wneud penderfyniad. Nhw 'u hunain, y merched yma o'dd yn gweithredu, oedden nhw'n teimlo bod nhw wedi 'u grymuso. Ac ar y 30 o Fai 1923, ma' cynhadledd Menywod Cymru a Heddwch Byd. Wrth modd o'r teitl yna. Cynhadledd Menywod Cymru a Heddwch Byd, dim llai. A ma' Rose Davies o Aberdâr yn cael syniad beth am wneud drefnu Neiseb. Ma' Mary Rasbon yn llywydd, ac ma' nhw'n penderfynu sefydlu'r Neiseb efo 2 drefnu llawn amser, a gwrandwch ar hyn, 412 o drefnwyr lleol. O fewn 7 mis, ma' nhw wedi casglu bron i 20,000 o enwa'. Ag yr amoda oedd merched yn unig i arwyddo, ma' hwnna'n syniad neis, merched dros 19, ond cofiwch chi, doedd merched 10 ar 20 adeg yna ddim yn cael pleidleisio hyd yn oed. Felly oedd y syniad o ferched yn cael llais yn beth newydd. A dim ots os oedd merched o'r Alban neu oedden nhw'n Wyddelod neu Saeson neu Cymru, os oeddech chi'n byw yng Nghymru ac yn ferch dros 19 oed, o gynnach chi hawl i arwyddo y Neiseb. Ac o'dd angen egluro y Neiseb ac darllen y geiriad iddyn nhw.
un prop da ni 'di anghofio. Os da chi isio'r amser y stori yn llawn, darllenwch y llyfr gwych yma, Yr Apêl, hanes cyfeddol Neiseb Heddwch, menywod Cymru. Dwi'n mynd i ddarllen mae geiriad y Neiseb yn gyflawn yma, ond mae darllen dyfyniad yn unig. Jyst yr iaith urddasol sy'n cael ei defnyddio, yndi. Siarad yr ydym fel merched Cymru, plant i genedl na ddyn gadw dig at na gwlad na phobl. Eithir sydd a'i ddiher am ddyfod, bydd, cydweithregiad ac ewyllys da. Cureithwn am y bore pan nath roi'r at y cleddu am ddethfryd yn helyntion y cenedloedd. Os llenwir y gadair wag yng nghyngor y cenedloedd gan America, credwn yr arbedir y byd am bys rhag tywall gwaed rhwng cenedl a chenedl. Felly dyna bwriad yr Neiseb bod merched Cymru yn pwyso ar ferched America i bwyso ar 'i arlywydd, neith America uno yng Nghyngres y Cenedloedd. Ddaru America ddim. Ag mae gynna i lun o'r bedau ath groesi i'r America pen gyflawnwyd y Neiseb, ac oedd hi'n 7 milltir o hyd. Os da chi reid y Neiseb allan, mae'n 7 milltir o hyd. Dyna reid ryw fath o syniad i chi. Ond fel o'n i'n deud, o'n i wedi clywed am y syniad yma o Heddwch Nain. Ond dipyn o sinig o'n i, ac o'n i'n mynd dallt y peth yn iawn nes y cyrhaeddodd y Neiseb Gymru. Ac digwyddodd hynna mis Ebrill 2024. A dyma fi, oedd yr Neiseb 'di cyrraedd, oedd hi 'di cael ei chanfod yn y Smithsonian, ac oedd y Smithsonian yn hael iawn wedi gofyn, gariech chi gael y Neiseb yn ôl i Gymru. Ac mi ddoth hi. A dwi'n meddwl i bobl sinicaidd fel fi, oedd yn dallt yr hanes yn iawn tan gweld yr union Neiseb a'r llonodion, a bod rhywbeth mor bersonol mewn llonod. Dyna pryd ddaru ymrwdfydedd i gychwyn. Ac oedden nhw'n deud, wel, dim yn barod i chi weld yn syth, mae yna broses o ddigydeiddio. Ac o'n di armer fi. Ond mae'r gwaith yna mynd i gael ei wneud, a wedyn mewn blwyddyn, mi allwch chi jyst rhoi clic, rhoid yr enw i mewn, a chanfod perthynas i chi. Ond diolbus, nid pawb sy'n dibynnu'n llwyr ar y ddigydeiddio, a dwi isio llongyfarch ymgyrch y Neiseb am ffeidio ffyrdd difyr o dynnu eraill o hwnna ni mewn. Mae chi digwyddiad yn yr Ysgwrn. Do's criw o ferched ynghyd dan arweiniad ffwych Bethan Hughes, ac arwyddo'n heno ni, a wedyn i bwyso fo. Ac yna rwbath arbennig iawn yn bod mewn safle fel yr Ysgwrn, jyst criw o'na ni rownd bwrdd yn pwyso, ond teimlo y chwaeroliaeth a teimlo dipyn bach o ysbryd y Neiseb Heddwch. Ac mae yna gyfla di Gwenar, os nad ydych chi wedi cael gyfle i fod yn un o sesiyna Bethan Hughes. Hanner awr wedi 12 ar y dydd Gwener, pabell y Cymdeithasa 2 sydd yma, mae Archif Menywod Cymru yn trefnu digwyddiad lle mae Bethan Hughes yn siarad am ei gwaith, pwyso heddwch. Wel, o leia ddech chi'n gallu gweld yr enwa ar y sgrin, a yr enw cynta yn naturiol o'n i isio i ganfod oedd, dyna enghraifft o'r gwnïodd o'n i wedi wneud. Ac yr enw cynta o'n i isio ganfod oedd hwn. Mary Silin Roberts, Cosclas College Road, Bangor. Ac yna rhywbeth hyfryd i weld i sofnog hi ar y Neiseb. Ond nid yn unig mae di arwyddo'r Neiseb, fel didi chi, oedd hi yn un o'r trefnwyr. Fel y daith yn 1926, oedd hi'n un o'r trefnwyr y Neiseb yn 1923. A rwy'n chi hyn i dan Bangor, Mary Cillian Roberts. O'r diwedd, ro'n i'n barod i chwilio am lofnod fy nain fy hun. Dyna oedd syniad heddwch nain, bod chi'n mynd ar ôl
llofnodion 'ych nain neu rywun yn 'yn perthyn i chi. Ac o'n i'n awyddus iawn o fewn dyddia i'r Neiseb gyrraedd Cymru, o'n i isio canfod enw fy mam Grace Williams. O'dd hi'n hanu o Fethesda, ond yn byw ym Mangor, ac o'n i'n eitha sicir, yn gwbwl sicir, y bydda Grace Williams wedi arwyddo. O'dd hi 'di gwneud gradd yn y Brifysgol ym Mangor yn effro yn wleidyddol. Dydi Grace Williams ddim ar ddeiseb hyd yma. Hi 'di methu canfod llofnod fy nain. Ond dyma fi yn mynd trwy enwa Bethesda eisiau dweud nhw beth wmbrath o weithiau. Ac dyma ganfod y llofnod yma. Gladys Williams, 84 High Street, Bethesda. Ac o gweld enw Gladys Williams ar y ddisieb yn rhoi sioc i mi. O'n i rioed yn meddwl y byswn i'n gweld hon, sef chwaer fy nain. O'n i 'di cymryd bod fi'n nabod hi'n go lew, a fysa hi bys yn 'yn nhŷ bi wedi arwyddo yr byseb. Do'n am blewyn radical yn berthyn i fi o gwbl gwneud y peth iawn. Felly mi o gweld enw chwaer fy nain, Gladys Williams, mi newidiodd fy syniad i o'r byseb. Os di Gladys Williams i arwyddo fo, ma' unryw un 'di gallu arwyddo fo. Ac am bod syniad yn amal iawn yn ddifyrach nag enwa, dyna hi Gladys Williams yn eistedd a Grace fy nain yn sefyll. Merched y banc ym Bethesda, mae'r dillad Edwardaidd yn cyfleu hynny, teulu o Ryddfrydwyr. Grace, yr hynna wedi cael ei geni yn 1892, Gladys 4 mlynedd yn iau, 1896. Rhwng y ddau, mi anwyd mab ym 1894, William Henry. Fel gwelwch chi, dydy William Henry ddim yn y llun. Os oeddech chi yn bachgen ac yn ddigon anffodus i gael eich geni tua 1894, oeddech chi mewn amser i gymryd rhan yn rhyfel byd cynta. 20 oed oedd William Henry pan gyhoeddwyd y rhyfel, hath o moi orfodi i fynd. Oedd o'n byw yn Bethesda, o fewn mis roedd o wedi cytuno i ymuno ar fyddin. Pam dwn i ddim. Oedd o'n cyn gapal yn ogi ystos Sul, fatha bod yn meddwl dyna'r peth iawn i wneud. A mae Williams Harry wedi crynhoi i fywyd o fel bywyd sawl un arall mewn un linell. I Ffrainc, i Raifft, i Ganan, i hir hedd. Dyna oedd 'i fywyd o ath o i Ffrainc gynta, yna cael ei yrru ymlaen i Raifft, ac yna marw neu cael ei ladd ym Mhalesteina yn 2 ar 20 oed yn 1917. Rwan 10 mlynedd yn ôl, es i Balesteina ar ymweliad. O'n i isio gweld be' oedd William Henry oedd i sefyllfa rhy beryg. Bellach dwi'n cymryd nad ydi be' William Henry nad unrhyw beth arall yn dal i fod yn Gaza. Ma' 'na eironi rhyfeddol bod sut ma' petha wedi digwydd. Ond be' sy yn 'yn meddiant ni a be' sy wedi dod i ni bellach ydi medala William Henry, fel bod sawl un ohonach chi. Dyma y fedal fawr yna sydd i'w gweld yn yr ysgwrn hefyd. I enw o William Henry Williams, a'r celwydd mwya, he died for freedom and honour. Ac ma' 'na fwy o fedala. Yr un air 'na, the Great War for Civilization. 20 miliwn yn marw, dwbl hynna yn yr ail ryfel byd. Ac os na dyna'ch diffiniad chi o civilization, yna Duw a chelfo chi. Ac ar y straeon yma y gawson ni y magu oedd llun yn cywili ar y silff ben tân. Colofna fy addysg i ydi rhyfel byd cynta, yr ail ryfel byd. Ond yn fwy na hynna'n diwylliant ni, yn ffilmiau ni, yn nofela ni, yn comics ni. Da ni sydd wedi byw drwy ail hanner yr 20fed ganrif wedi cael yn trwyso yn hyn. A beth sy'n ymharo fi hefyd, mor hwrywaidd ydi'r stori. Pan ddigwyddodd 9/11, yr War on Terror, fel doth i gael ei galw,
Nes i feddwl byswn i'n llunio nofel yn trio dallt sefyllfa merch yn y rhyfel mawr. Ac ar main o'n i isio seilio'r nofel, ond beth is i, achos o'dd 'i bywyd hi mor di-ddigwydd yn trio cynnal ryw fath o normalrwydd, ac eto'n gwbod y galla'r telegram yna gyrradd unryw ddiwrnod a chwalu'ch bywyd chi'n llwyr, fel ma' Kate Roberts wedi 'i ddarlunio yn traed mewn gyffion. A fedrwn ni'm rhoi fy hun yn y fath sefyllfa. Felly nes i sgwennu rhagom, sef nofel yn seiliedig ar fywyd William Henry. Ac ar ôl i hanes o es i, achos dyna lle o'dd y digwydd, dyna lle o'dd y naratif. Ond tybed, taswn i'r adeg yna yn gwbod am Neiseb Heddwch y merched, tybed y byddwn i wedi gallu sgwennu am nain a'i chwaer. Ond yn ôl at Gladys Williams, dyma'r unig lun y gallwn ni 'i ganfod o'r ddwy ohonan ni ym 1980. Dwi'n 22 oed, a ma' Gladys Williams yn 84. A mi wnes i sgwennu hanas 'i bywyd hi, achos Gladys Williams ydi'r prif gymeriad yn y nofel Si Heloli. Ac o'n i'n meddwl mod i'n gwbod popeth am y wraig yma, wyddwn i rioed 'i bod hi wedi arwyddo y Neiseb Heddwch. Wel, o'dd y chwiw wedi cydio wedyn. Pwy arall fedrwn ni dod o hyd iddi? Fedrwn ni'm dod o hyd i fam Gres a Gladys, o'dd hi 'di marw yn ifanc ym 1915. Ond tybed, fydda chwiorydd Hannah Lora yn y Neiseb, modrapodd fy nain. O'n i'n gwbod lle oedd hi'n byw, Pwllheli. O'n i'n gwbod y cyfeiriad, 79 High Street, siop 79, fel yma pobol Pwllheli'n 'i chofio hi, siop Iamongers. A dyma ni, Mary C. Davies ac Elizabeth G. Davies. Y ddau enw yn fanna. Mary Davies, Aunty Mary wedi cael ei geni 1861, Elizabeth Davies wedi cael ei geni 1882, Aunty Lucy. A dyma'i llunia' nhw. Gwisgoedd Victorianaidd, sbiwch ar wasg Aunty Lucy, dwi'n gwybod sut fyswn ni wedi gallu goroesi'r oes Victorianaidd yn gor'o' gwasgu mewn i ryw ddillad fel 'a. Oedd hi'n oes anodd iawn i wraig. Ond beth sy'n diddorol, nath Mary Davies sy'n priodi mi ddaru Elizabeth Davies ag eto ar y Neiseb, a ma' hyn yn wir am sawl enw, ma' nw'n defnyddio 'i enw genedigol, nid 'i enw priod, ac yn ddiddorol iawn yn defnyddio enw 'i hen gartre. Ond ma' 'na drydydd ar yr un cyfeiriad. Clodiad Davies. Barcol fawr wedi pam nhw wedi arwyddo y Neiseb. Ma' chi Clodiad Davies. Gwraig William Davies, yr Iamongr Aned, yn 1838 yn Abergaron, fy hen nain. A ma' rwbeth rhyfeddol i hi bod rywun sy'n cael ei geni yn 1838 wedi gallu arwyddo y Neiseb. O'dd hi'n 85 pan o'dd hi yn arwyddo, blwyddyn cyn 'i marw hi. A dyma hi tua yr amser yna. Rhydd wraig fawr, felly hi o'dd nain William Henry, gosodd 'i fywyd ym Mhalesteina. Wyr arall iddi oedd Dewi Seaborn Davies, ymgeisydd yr Rhyddfrydwyr ym Mwllheli wedi Lloyd George. Dyna chi faint o liberals oedden nhw. Bellach, o'n i 'di dirwasu pawb yn gofyn gwyddo'r enw dy nain di ydi, enw dy nain di, pwy ti gallu ffeindio ar y Neiseb, o'dd o 'di mynd yn dipyn bach o obsesiwn. A dyma'n deithar i yn gofyn, tybed be' 'di ffindio enw fy nain i? Wel, mor frwdfrydig o'n i ddim yn meddwl y bysa'n hawdd cyfnod enw dilys Edna Williams, achos 'i thad hi oedd John Williams Bryn Shincyn. Ac i'r rhai ifanc yn 'ych nis chi sydd ddim yn gwybod pwy 'di John Williams Bryn Shincyn, dyma lun nodweddiadol ohono fo efo Lloyd George. Rwan o Lloyd George, pen doth gorfodaeth, cael dipyn o das, hyd o'dd yn mynd i bersodio gwir ifanc Cymru, bod hi'n iawn mynd i ladd, be' o'dd o angen oedd gweinidog o argyhoeddiad fysa'n pregethu o'r pulpit, a mi gafodd o hynna yn John Williams.
John Williams mor frwd, oedd yn gwisgo 'i lyfra milwr dros i goler gron. Wan ai gwastraff amser fydda trio chwilio am lofnod i ferch. Dyma fynd i Bryn Siencyn, i Llwyn Idris ydi enw'r tŷ, a dyma ni Dilys Edna Williams. Hyd yn unig, mae hi 'di swedu arwyddo ei henw, ma' Elfrys Williams, ei chwaer hi, wedi arwyddo. Ma' 'na dair morwyn, dyna sy'n hynod o ddemocrataidd am y straeon yma. Mae unryw un o unryw ddosbarth yn ca'l ei arwyddo. Felly, Kate, Thomas, Owen a Jenny Owen, y dair. A ma' 'na un enw arall, Edith M. Williams. Mrs. John Williams, Bryn Siencyn. Felly, ma' chi full house. So dyma'r cwestiyna sy'n codi o'r ddeiseb. O'dd hi'n brwdars lawn tensiwn? O'dd y rhyfel wedi newid i agwedda nhw? O'dd y ffaith bod John Williams yn marw yn 1921 yn ffactor? Da ni ddim yn gwybod. Jyst y falu allwn ni, ond o'dd hyn yn wers i ni. Bidio cymryd yn ganiataol bod merched yn rhannu safbwyntia i gwir. Mae'r llofnodion yma, a dyma wefr y ddeiseb i mi, mae'r llofnodion yma a ddu a gwyn wedi rhoi llais i'r merched yma, a dwi'n meddwl bod hynny yn hynod ddifyr. Yn ôl i Ddyffryn Anlle, o'n i rhedeg allan o'n unia llyn hyn. Hes i drwy'r enwa o gynna'i diddordeb personol yn nhw, megis wraig oedd yn byw yn nhŷ, mae hi 'di arwyddo i gosod hi fab yn y rhyfel fawr, mae enw fo ar y gofeb. Mae 'na rwbath tendyn croesi trosi yn hi yn meddwl dyna'r tro ola i'w mab i bod ym Mhen y Groes. Mae mam ar Williams Carri wedi arwyddo, mae chwaer wedi arwyddo, Rhiwafon Talysarn. Mae Nel Bryn Cidiad, chwaer Silin, mam Mathonwy Hughes, mae hi 'di arwyddo, a mae 'di rhoi Bryn Cidiad fel cyfeiriad, sef y tyddyn ucha yn Nyffryn Anlla. Os oedd y merched yma yn fodlon mynd mor bell â hynny i'r tydynod anghystell ma' nhw wedi dod at sawb. A ma' 'na straeon yn y llyfr o ferched yn prynu potel inc mwyn arwyddo. Ma' 'na ôl glaw wedi dod ar y ddeiseb. Ma' hynny yn rhoid ymdeimlad i chi o frwdfrydedd a dyfalbarhad y merched yma. Ma' Annie Jones, nain Cledwyn Jones, triawd y coleg, dynes nodedig iawn, mae hi 'di arwyddo. Yn wir, mi byddai'n haws canfod enwa y rhai nad ydyn nhw wedi arwyddo. Ma' 'na un dwi 'di fethu dod o hyd iddi, Elizabeth Ann Thomas. Oedd hi'n byw yn Halasarn ar y pryd. Dwi'm 'di ffindio un nain, dwi'm 'di canfod enw y nain, llofnod y nain arall. Mi symudodd hi i Fangor y flwyddyn honno. Oedd hi hefyd yn feithiog efo yn nhad, felly mewn sawl achos, os ydi'r wraig yn feithiog, falle bod hi yng nghartref i'r rhieni. A gyda llaw, gwraig o Fwlchwyn, ger Wrecsam, ydi Elizabeth Ann Thomas. Gyda nhaid yn byw yn Talysarn, 'dach chi'n meddwl sut ddaru nhw gyfarfod, ond i bai am y rhyfel byd cynta, fydda'r brodas dim wedi digwydd. Oherwydd bod yn nhaid yn wrthwynebydd cydwybodol, oedd o'n gorfod canfod gwaith hanner canllir o Dalysarn, a canfod gwaith yn Wrecsam fel gwas sarn Llanrheadr. Yn y capel Wesla, welodd o Elizabeth Ann Williams oedd 'i adeg yna, a dyna sut ddaru'r ddau gyfarfod ag mynd i fyw i Dalysarn. Ond dwi'n gobeithio rhywbryd roi ar draws enw Elizabeth Ann Thomas. Ma' 'na un garwn ni i ffindio yn ofnadwy. Hon fysa y preis. Kate Roberts. Brenhines ein llên, ddaru ddechra sgwennu, medda hi, oherwydd iddi golli brawd
yn y Rhyfel Mawr. Dei, y marw ym Malta yn 1917. Ma'r rhaid bod Kate Roberts yna. Felly, os ydych chi isio ffeindio enw rywun, ma' raid chi wbod 'u henw priod nw, ond hefyd 'u enw bedydd, a gamp ydi canfod lle oddan nw ym 1923. Dyna sy'n anodd i sawl un. Diolch i llyfr Annwyl Kate, Annwyl Saunders, sgwennwyd gan David Evans, ma' cyfeiriad Kate yn 1923 gana ni, sef yn Aberdâr. So ma' Aberdâr dipyn mwy na Phen y Groes neu Bethesda, ond dwi 'di bod trw'r enwau i gyd. 46 Windsage ydi'r cyfeiriad. Felly dyma ganfod bod hwnna yn is Aberdâr. Dwi 'di ffindio 45 a 47. Ma'r gwragedd yn fama wedi arwyddo. Dydi 46 dos am ffofnod. Ochr arall i'r stryd, ma'r rhif 48 a ma'r enwa drosodd wedi ca'l 'u cofnodi, ond nid 46. Felly, ma'n ymangos i fi nad oedd Kate Roberts adra ar y diwrnod hynna. Yn bendant do'dd hi ddim yn stryd y gwynt. Mi roddwyd y clep ar y drws. Ond dwi'n gwybod bod hi yna rwla, ma' raid i ni ganfod lle o'dd hi ar yr union adeg o'dd y Neiseb, ond yn benderfynol dwi'n mynd i'w chanfod hi. A'r stori ola dwi'n mynd i roid i chi, mi ddoth hon yn ddiweddarach. A dwi 'di nodi fo fel hyn achos do's gynna i ddim llynia. Stori ges i gan Ann Roberts. A enw'n haen hi ydi Ann Roberts. Anwyd yn Gulfach Llanestyn Llŷn ym 1879. O'dd hi yn 44 oed pan arwyddodd hi y Neiseb Heddwch. Yna, ac y beth sy'n ddiddorol hefyd, bod hi 'di symud i tai newyddion Tal-y-bont ym Mlwydd Llancyllid, sef cyn gartre y prifar Iwan Llwyd yn ddiweddarach. Mi briododd Ann Roberts yn gynnar yn y ganrif newydd, ac yn 1919 mi anwyd Kate, ac yna Idris ym 1911. Ar y pedwerydd, erbyn y rai o rhyfedd byd, roedd Kate wedi cael tŷ ar stad newydd maes Gerchen ar gyrion Bangor, a symudodd i fyw i 1 Penrhyn Avenue. Ym 1941, mae ganwyd merch fach iddi hi, a daeth Ann Roberts yn naturiol fel man i'r tŷ i'w helpu. Ar y pedwerydd ar 20 o Hydref 1941, Elizabeth yn 5 diwrnod oed, trawyd y tŷ gan Fon. Do'dd Bangor ei hun ddim yn darged, ond do'dd dim angyffredin mewn awyrena Almaenid yn gollwng bomia ar ei ffordd adra i ysgafnhau 'i baich. Erbyn hyn, roedd Ann Roberts yn 62 oed, ac ar eiliad y trawodd y bom, roedd yn mynd i fyny'r grisia yn ôl y sôn, fe'i lladdwyd yn syth. Felly mae 'na rwbath hynod drist bod merch o'dd yn arwyddo ac yn llawn gobaith ac yn arwyddo y Neiseb Heddwch yn 1923 yn cael ei lladd gan fom yn yr ail ryfel byd. Yn y gwely o'i merch Kitty a'r babi bach, 2 wyrth ma' nhw wedi byw. Mi anafwyd 11 ar y stad o 4,000. Y 2 arall i golli bywyda, o'dd un oedd yn gyflogedig gan y BBC, dyn oedd wedi symud yno i osgoi y blitz yn Llundain, a Ffosmon oedd yn byw gyferbyn ar hif un o'r enw Jack Roberts. Felly o'n i'n meddwl bod hwnna ges i'r stori yna gan Ann Roberts yn is, yr wires o'r un enw, ond ma' 'na gyfeiriad wedi ca'l ei gwneud efo clynnis Cymdeithas Kitty ac wedi 'i recordio yn storiol. On' ma'r straeon 'ma yn dal i ddod, ac bod y project wedi dod i ben, ma' 'na bwysa arna ni, os ydan ni'n canfod unryw un
o'n neinian unryw berthnasau ni, unryw straeon fel un Ann Roberts sy'n dod yn ddiweddarach i gysylltu efo'r Academi Heddwch. Felly, pen o'n i jyst isio deud o ran digideiddio, o'n i'n dau isio canfod ryw bwynt efo hyn, a dyma ni'n deud, wel, ma' 'na sesiwn Zoom, yn ca'l 'i gysylltu efo Dafydd Tudur, ac yn ca'l 'i drefnu gan Dafydd Tudur, a dyma fi yn mynd ar yr sesiwn ac yn deud, dwi ddim isio unryw wybodaeth technegol, dwi ddim isio dysgu sut i gofnodi'r enwa' bobol, dwi jyst isio ateb i hyn. Yn anffodus, nath neb arall ymuno efo'r sesiwn Zoom. A nath Dafydd Tudur ddeud, wel, gan bod ni yma, dyna beth dwi fod i wneud, was feeling trw yr eglur ha. A chwarae teg, oedd o'n digon hawdd. Felly dyma fi'n dechra digideiddio, dyna fi eisiau gwneud am 6 mis wedyn, fel hanner awr bob bora cymryd yr enwa' yma a'i cofnodi nhw. Rhan fwya o'r amser oedden nhw yn ardaloedd y de, ond yna rwbeth cynhyrfus iawn, yn tanio'r cyfrifiadur ben bora, ddim yn gwybod i ba ardal fyddwn ni'n mynd, ac yna trawsgrifio yr enwa' yma. Ac oedd hi'n braint, oherwydd bod 'na, fel ddeudis i, rwbeth mor bersonol mewn ffofnod, ac o'n i'n dyfalu be oedd hanes yr rhain. Ac gair i'r rhai ohonan ni sydd dipyn bach yn hŷn, mi o' 'na werth bod rywun dros 100 yn cofnodi, achos un peth ma' pobol ifanc yn ca'l traffarth efo fo ydi llawysgrifen. Felly o'n i'n teimlo, wel ia, fel rywun sy'n deall llawysgrifen, bo' gynna fi rwbath i gyfrannu i'r project. Ma'r enwa' bellach i gyd wedi 'u digideiddio, felly da chi ewch draw i'r wefan, cymwch ddiddordeb yn yr hyn ma'r Academi Heddwch yn 'i drefnu, a gobeithio wnewch chi ffindio 'ych nain. Diolch yn fawr iawn i chi.